Tu hi live ai thlah cang ma thlah cang lo hme. Live live ai thlah ka cang. Ka seselaw tuchun December ni 16 2025 tiang Bawipa lam hruainak thawngin dam tein kan phan kho. A hmasa bik ah Bawipa cungah kan i lawm. Tuchun hi kan pa le atu lio ah Chinleng Council in luling takin rian a kan ṭuanpiaktu kan pa le pahnih nih tuchun hi bia an kan ruah lai. Kan mipi hna, hihi tuchun i kan theih dingmi hi a biapi tukmi a si caah share in ṭan van la hna usih law ti kha ka van in sawm hna. Atu i an rian tlaihmi an rengtu cu anmah te nih an in chim te lai i anmah le an caan cio te ah khan anmah duhning tein an sining in an kan chimh te hna lai. Nihin ah kan dothlennak kum nga kan kal cuahmah cang i nihin ah kan herh cemmi kan ralkap hna nih kan nusal kan pasal ṭha hna nih an herh cemmi an kan chimh lengmang. Kan pu le zong nih an kan chimh. Cucu kan zapi te kan theih si ko. Minung kan thihnak kan nunnak cu Pathian kut ah a um. Sihmanhsehlaw raltuknak ah hin cun tutan Chinmi kan ral dohnak ah hin cun uh, kan chawva le kan thilri hin hlah maw hi zong hi kan nun khamhtu kan nun himnak a kan petu a si ko lo hlah maw ti awk tlak tiang khin nihin kan dothlennak ah kan kal cangmi kan lonh cangmi kum he van tuak chun tikah khan ruah khawh ngai khi a si. Ralram kan kal tikah ral hmai ah annih hriamnam tling khet khut i chambau lo i a ummi le kannih cikcik dokdok i a ummi van i ṭhuat tikah zeitin cun dah kan si khawh hnga? Kan nunnak tam tuk a liam. Nihin ni kum nga chung kan kalnak ah nihin ni kan dirhmun cu aho paoh nih nan cuanh ciomi nan hmuh ciomi kha a si ko i tuchun zong MOD operation hmun khat te ah lungthin khat tein ral kan doṭinak mipi nih kan hlam lengmangmi kan ralkap hna lungrual tein lungrual tein kan ti lengmangmi cu nihin ni ahcun a tling cang. Kan i lungrual cang, kan i rem dih cang, ral hmun khat ah kan doṭi cang. Hi kan tuahsernak nih hin Bawipa zong ai lawm tiin kei le bang nih cun ka hmuh. Nihin ni ah kan ralkap hna hnu kir lo bak tein ral hmai ah nihin ni ah kan Pathian nih a dirpi hna. Kan Pathian nih lam a hruai hna timi kan hmuh tikah Pathian cung zongah kan i lawm i kan mipi hna Bawipa nih hi kan ralkap hna dirkamhtu dingah Bawipa nih a kan hmanmi Chin mipi vialte nih thei in kut rak samh dingin kan van in sawm rih ko hna. Nihin hi a zan hleiriatnak kan au a si cang i hi chungah kut samh ciami tampi ai nawlmi nan um kut a samh rih lomi kan um zong si le van i nawl rih hna usih law thazaang van chuah dingin kan van in sawm hna. Siselaw tuzan hi kan hawi le an dam lo i tuzan hi kanmah pathum lawng kan si lai. Kan hlasa Heli kha saiha mei a rawk ciammam i atu hi a rak chuak kho lo i tuzan cu bia lawng tein kan ruah hna lai. A lut hmasa nih khan share in rak kan bawm u ti kha ka van in sawm hna. A si ahcun a pakhatnak ah Sia Awng, nangmah nih hawihlan bik ah na lung ummi te van kan chim hmasa ding in ka van in sawm. Na van theih ko la dah tiah ka ruah lai holh. Sia Awng Sing, na le lam ti khun a piora. Kawl holh khan van chuan ko ṭha tein van ခု chuan ပ ko. ထမအနေနဲ့အာဆရာအောင်စင်ကိုအာစကားပြောဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ အော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အားလုံးမင်္ဂလာပါလို့လည်းနှုတ်ခွန်းဆက်သလိုပါတယ်ခင်ဗျဟိုဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်ရဲ့ပေါ့စစ်အာဏာရှင်အုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ပေါက်ပြောက်အောင်တော်လှန်တဲ့နေရာမှာအင်မတန်မှပဲအားကိုးရတဲ့အင်မတန်မှပဲခိုင်မာတဲ့အင်အားကြီးတဲ့နော်ဟို support အဖွဲ့ဝေါ်ရောင်းက support ပေးတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့နားလည်ထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဟိုအရင်တုန်းကလည်းပဲဒီပေါ့ဟိုတော်လိုင်းရေးအဖွဲ့အသီးသီးကဝေါ်ရောင်းနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ပလက်ဝ CDF ရန်ပုံငွေအတွက်လည်းပဲဝေါ်ရောင်း Sorry ပြောပါပြောပါ အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်။နောက်ကျွန်တော်ကတော့အခုချီးမြှင့်ချင်းလန်းအစိုးရရဲ့မှာဟိုဘဏ္ဍာရေးဝန်ကြီးဖြစ်တဲ့အခါမှာဒီကျွန်တော်တို့2024မှာလည်းပဲဝါရောမ်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုအစိုးရကတဆင့်ရရှိတဲ့ရန်ပုံငွေကတော့ဟိုရူပီအနေနဲ့66 66သိန်းကျော်အော်ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုလည်းဖော်ပြပြီးတော့ဒီအတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးဖော်ပြလိုပါတယ်ဟိုအခုဒါပေမဲ့ဒီဟိုပေါ့ဒီ2025မှာကြာရင်ဒါဟိုတော်လိုင်းရဲ့အတွက်ဝါရောမနဲ့ရှာဖွေပေးနေတာတွေအများကြီးကြားသိနေရတယ်တိုးတော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ချင်းလန်းအစိုးရကတဆင့်ဝင်တာတော့ဒီနှစ်မှာတော့နည်းနည်းနေတာပေါ့နော်နေတယ် ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့အထူးတလေပြောစရာတော့မရှိဘူးဒါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒါကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်ချင်းလန်းဒီတိုင်းပြည်နဲ့လူမျိုးအတွက်တော်လိုင်းတဲ့အာဏာရှင်စနစ်ဟိုကိုတော်လန်တဲ့နေရာမှာအင်မတန်အားကိုးအားထားပြုရတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးအဲ့ဒီအပေါ်မှာလည်းပဲဒီဟာဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ်ချင်းအမျိုးသားအပေါ်မှာဘယ်လောက်ထိချစ်တယ်လဲဟိုဆိုတဲ့ဟာကိုဖော်ပြတာလည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအတွက်ကိုအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဝါရောမ်အားဖြင့်ဆက်လက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တော်လန်ရေးအတွက်နော်ဒီဆောင်ရွက်ပေးနိုင်ပါစေ အဒီရောဆရာအောင်အရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အတူတူအာပူဟင်ချင်းကမ်ပန်ဆ ோம் นักစလာယေအနီဟီ Supreme Court အာအာတရားတကြီးအကန်တွန်ပြက်တူစီအာပူဟင်ချင်းနင်မဘိချင်းဒင်းကမ်ပန်ဆ ோம் ခဲจานตั้มปีกันได้เขาจาနဒုနင်းတေင်กันมีปีสินะไทยออกอัตลักนทีมีเป่าเป่าห้องกันรัวดิ้งอินกันซ้อม Na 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 aw ai that rih na aw kha van ong la. Eh kai lawm Chinland Council ka rak phak hlan ah hin Vaurawng hi eh ka rak ngai lengmang tawn. Hi Vaurawng ka ngaih tikah hin zan fatin te i din loin aa Vaurawng nan rak au lengmang mi ka hmuh tikah kai lawm tuk hringhran. Hello, line ṭha rua lo eh. Ṭha ko, aw piang ngai ko. Na aw piang ko, aw. Ka rak i lawm tuk hringhran i zan fatin te caan zei saupi chung nan rak au lengmang tikah mipi zong nih an in zoh pengmi hna nan si. I Vaurawng zun thil nih rian nan ṭuannak mi pianh lei zong siseh, miphun dang le tiang in siseh, nan zohkhenhmi hna, rian nan ṭuanmi hna kan hmuh tikah Kan i lawm tuk hringhran. Cucun Vaurawng zun thil atu hnuah a thar in rian ṭuan hram nan van ot ṭhan tikah hin lunglawmhnak hi chim cawk lo mipi nih kan van hmuh ṭhanmi cungah hin lawmhnak um chinchin ti zong kha hawi hlan ah biachim ka van duh. Cun kei hi 2025 March thla khan rian ah hin ka lut i Chinland Council Supreme Court ah ka lut i April thla in rian ṭuan hram ka van i thawk i tu hi rian ka ṭuannak hi thlahra hrawnghrang te a hung si cang. Hi rian ka hika ka luh hnu ah hin keimah zong cu hlan i a langpar i kan rak hmuh tawnmi kha hika a chung ka van luh tikah hin ziah rian hi a rak i ṭuan ngaingai hi teh. A leng i kan theihmi, kan hmuhmi, kan ceihmi hi hitihin rak si ṭung lo. A chung in rian tampi pei a rak i ṭuan hi ti ka hmuh tikah hin keimah zong ka luh hnu ka tha a tho chinchin. Cucun zeitindah hi bantuk kong ah a leng i kan rak hmuh tawnmi ah kan rak tuak tawnmi ah cun ralhrangpi hi cozahpi mission pi rak si i cucu vawleicung ah hriamnam a neimi le a ṭhawngmi dirhmun ah hin 38nak hrawng a si tiin tarin le chimchinnak kan rak theih tawn ṭheo i cupi cu ya kan nih kan Laimi hna nih van doh ding ah hin zeitin hme an si kho ngai hnga maw? Kawlram pumpi nih ral cun tho nain kan nih kan Laimi nih kan sining zoh tikah kan ti kho ngai hnga maw tiin chimceih phai hna khi um ṭheo. Khi tikah hiti tawhlanyi a kan phak chungah Laimi nih kan cawlcanghnak kanmah le pengtlang cio in hriamnam i put in kan van cawlcangh tikah cawlcangh kan van i ot ni thawk in hin ni tiang ah kan ruahning nak leng in hma a kal deuh. Kan i thok lio ah cun zia hi kan nih nih hin cozah pi hi hriamnam ngan he dirmi cu kan ti kho ngai hnga maw tiin kan ruah lio ah hiti hin CDF siseh CNA siseh a si khawh chung in miphun le ram caah nunnak pek in inn le lo kaltak in miphun le ram caah nunnak pek in hriamnam he biatak tein ralhrang an van doh tikah nihin ni ah cun online i tarin a chuakmi kan zoh tikah ralhrang nih a teimi nakin kanmah Chinmi nih kan teinak hi tarin ah tampi a langmi kan hmuh. Cucu lawng si loin kanmah Kawlram chungah a si a fak bik, a derthawm bik Laimi kan si nain hawi hlan ah sakhan a lam si hmasa bikmi le ralhrang motor thluanpi a chim khomi cu kanmah Laimi kan rak si. Cucun Kawlram a hmun kip in mipi aiawh in ral a tumi hna kan naule hna zong nih hiti te hin anmah umnak cio in ral an rak doh tikah an sining tawk cio in teinak an hmu ti kha kan hmuh khawh a si. I hika hin nihin ni tiangah ralhrang hi Kawlram chungah mipi nih a kenkip in hriamnam i put in raldoh a si tikah ralhrang hi a hriamnam cu ṭha hmanh selaw zeiti hmanh in cawlcanghnak hi lam hi a nei kho hrimhrim lo. Khatlei khatlei kal ah lam a pit. A kenkip i cawl a si tikah a ca biuha a tam tuk. Biuha suai ding a tam tuk. Le cucaah cun hi nih hin ralhrang hi a rianṭuannak a raltuknak hi tampi a dawntu rak si. Cucaah Kawlrampi nih nihin ni tiangah kum nga a si cang lai. Tawhlanzi dothlennak kan tuah chungah hin online i tarin a langmi ah ralhrang a teimi nakin mipi nih kan teinak hi 100 ah 99 tluk in a lang. La cucaah cun kum nga kan kal chungah mipi nih ral kan teinak hi hmuh khawh a si. Hihi kan i ot-ka ahcun kan i lakmi hriamnam paoh in kan i ot i hriamnam um lo dirhmun kan i ot i nihin ni tiang ah cun cu bu cun vawleicung ah 38nak ral hriamnam a ṭhami a neimi ralhrang hi hriamnam kan neih lo buin kan i ot i nihin ni tiang ah cun i percent cun buaktlak cun teinak a hmumi dirhmun ah kan um i hi hnu pin lei ah hin ralhrang nih teinak a hmuhnak ding hi lam a bi ngaingai cang. Tucun nihin ni ah atu ah MOD hna rian kan van i ot hnu hin cun i mipi a bik in Laitlang CNF le CDF an cawlcanghnak hi nikhat hnu nikhat in a ṭhawng deuhdeuh i ral zong kan tei deuhdeuh. Cun hika hmun ah thawngpang kan theih ning ah mipi kan cawlcanghnak hi pehzul tein a kal a si ahcun hinak hin ṭhawnnak hi kan hmu chinchin lai tiah hin zumhngamnak nganpi kan nei. I tutan kan dothlennak he pehtlai in hitihin nihin ni tiangah Falam Falam cu lak cang a si i Halkha le Tidim hi lawng a tang nain mah hi ralhrang nih i laknak ding ah hin caan le zeizong vialte hriamnam tampi tiin i timhlamh a hau rih. Cucu nihin kan dirhmun si i e cuticun ralhrang nih hin kum nga chungah i ai harh ngaingai a cawlcangh hi. Le cuticu cuticun vei ah i a leng i dothlennak thawngpang kan theih tawk siselaw kan Lairam le kan miphun kong ah kanmah kong kanmah kong kanmah bia kanmah duhning te le kan sining zulh tein kan bia kan i ceih cang lai tiin biaceihnak nawl kan van neih hnu ah hin kan miphun hna hi kanmah tein khuakhan lairelnak a khuanhzi kan van neih hnu hin kan dirhmun zong hi nikhat hnu nikhat a van i thleng deuh chin lengmang. Nihin ni le bang ah cun atu hi kan dirhmun hi a phunkip in a van i thleng cang. Na cucaah cun Nihin ni ah kan rianṭuannak tete zong ah hin a ṭhangcho ko, hmai kan nor ko, a tluang tein a kal ko ti kha tawi tein ka van chim duhmi si selaw, cu vial cu si ko seh. Kai lawm. Law siseh. Kan i lawm tuk. Si. Uh, si uh, Pu Heng nangmah nih khan uh, Sia Sing Awng kha vei ah atu i kan ram uh, kan dothlennak kong he pehtlai in uh, tangka kong lei lawng si lo mu kan dothlennak he pehtlai in a hmuh ning zeitindah kan mipi kan um ah a ṭhat lai ti pawl kha nangmah nih ṭha fiang deuh te khan van chim law amah nih khan van kan ruah rih ko selaw nangmah nih van sawm ko. Na aw ai that ṭhan. Hello. Nangmah nih van chim la ṭha la ma van hal la mu report tuah la. Uh, Usingong akhu uh, ကျွန်တော်တို့ဟိုတော်လှန်ရေးလုပ်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်သူပြည်သားများကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုနေရင်ကောင်းမလဲကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုစိတ်သဘောထားစိတ်ရင်ကောင်းမလဲပြည်ပရောက်ကျွန်တော်တို့အာပြည်သူပြည်သားများအာကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးအတွက်အာထောက်ပံ့တဲ့နေရာမှာဒီလိုဒီလိုအာလောက်ရင်ပို့ပြီးတော့ထိရောက်မယ်ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးထိရောက်မယ်ဆိုတာကိုအာဦးစင်အောင်အမြင်နဲ့ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးဘယ်လိုဆက်လောက်ရင်ပို့ပြီးထိရောက်မယ်လဲဆိုတာကိုအခုအာဦးစင်အောင်ကိုအာစကားပြောဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် อืมဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ခင်ဗျဟိုကျွန်တော်တို့ခုຫນွေဦးတော်လန်ရေးပေါ့နော်ຫນွေဦးတော်လန်ဒီမိအောင်လိုင်ရဲ့ဒီသူတို့အာဏာရှင်စနစ်ဟိုဆက်လက်တည်တံ့ခံပြီးဖို့အတွက်အထူးသဖြင့်အခုရွေးကောက်ပွဲလုပ်တာကလည်းသူတို့ကိုနိုင်ငံတကာကအသိအမှတ်ပြုနိုင်ရေးအတွက်သူတို့ကဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီတော်လှန်ရေးအစမှာကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကိုတခြားတိုင်းသားတွေကတော်တော်လေးကိုဘယ်လိုပြောမလဲဟိုစံနမူနာထားလောက်အောင်ဟိုအားကိုးရတယ်ပေါ့နော်ပထမဒီတော်လှန်ရေးမှာအထူးသဖြင့်ဒီဘက်မှာရှိတဲ့လက်နက်နဲ့ရိုးရိုးချွချွန်ဒီအာနာရှင်စကားဆရဲ့တပ်တွေကိုတော်လှန်နိုင်ခဲ့တဲ့ဟာကကျွန်တော်တိုင်းရင်းသားတွေတော်တော်များများကကျွန်တော်တို့ကိုတော်တော်လေးအားကိုးတယ်အားလေးအားပေးတာပေါ့နော် NUG ကလည်းအထူးသဖြင့်ဒီမင်းတပ်တို့သိရတယ်ပေါ့နော်ဟိုသိရတယ်ဟိုပြောချင်တာကတော့တော်လန်ရေးကပြည့်စုံမှတော်လန်ဖို့မဟုတ်ဘူးတော်လန်တင့်တဲ့အတွက်ကြောင့်တော်လန်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ရှိတဲ့အင်အားနဲ့ရှိတဲ့လက်နက်နဲ့ကျွန်တော်တော်လန်ကြတာဖြစ်တယ်ဒီအပေါ်မှာလည်းအစတုန်းမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကဟိုချင်းတော်လန်ရေးတွေကစေဝါမကွဲတဲ့အတွက်ကြောင့်တော်တော်လေးကိုဟိုအားရှိပြီးတော့တော်တော်လေးကိုတိုင်းတခြားလူမျိုးစုတွေကလည်းပဲကျွန်တော်တို့အပေါ်မှာစံနမူနာယူရယူရလောက်အောင်ကိုဟိုမြင်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုကျွန်တော်တို့ဒီချင်းတော်လန်ရေးမှာလည်းပဲနိုင်ငံရေးအရခံယူချက်အကွဲပြားမှုရှိတဲ့အခါမှာအခု CBCC ဆိုတာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါမှာလည်းပဲဟိုကျွန်တော်အမြင်ပြောတာပါဟိုကျွန်တော်ပြောရမယ်ဒီ CC ထဲမှာတောင်မှဒေသအဆွေးတွေတအားမှာဒီချင်းပြည်ချင်းလန်းအစိုးရဖွဲ့ရင်တောင်တိတ်ပြီးတော့ဒီအစိုးရအနေနဲ့အုပ်ချုပ်ရေးမှာဟိုဖော်ဆောင်ဖို့အင်နည်းနည်းအခက်အခဲရှိတာလေးတွေရှိတာပေါ့နော်ဆိုဒီဟာကတော်တော်လေးကိုအထူးသဖြင့်တခြားတိုင်းသားတွေကလည်းပဲဒီအပေါ်မှာစိတ်မကောင်းဖြစ်ပါတယ်ဟိုအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲဒီမီဇိုရမ်ဘက်ကဟိုဟိုတာဝန်ရှိတဲ့လူကြီးညီကိုတွေကလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကိုအတူတကွပေါင်းစည်းဖို့ရန်ဖြစ်စေချင်တယ်ဟို NCA ဟို CNC လမ်းကြောင်းကိုရောက်အောင်သူတို့ကတော့ဖြစ်စေချင်တဲ့သဘောတော့ရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုဟိုကျွန်တော်ချင်းတော်လန်ရေးမှာကိုယ်ပြပြဖြစ်အကွဲကွဲအပြားပြားဖြစ်တဲ့အခါမှာဒီတော်လန်ရေးကိုအားပေးတဲ့ထောက်ပို့အဖွဲ့တွေကလည်းပဲဒါသူ့ရဲ့အုပ်စုသူ့ရဲ့ဟိုနိစ္စမှုတွေရှိတဲ့အခါမှာတိတ်ပြီးတော့အားမလို့အားမရဖြစ်တဲ့အနေထားဟိုကျွန်တော်တော့ဒီလိုမြင်တာပေါ့နော်ဟိုဒါပဲဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်အခုပြန်လေပေါင်းစည်းရေးမှာကျွန်တော်တို့ CC ဘက်ကတော့အမြဲတမ်းနီလန်းကိုဟိုရှာပြီးတော့ ဟိုအကယ်၍ပေါင်းစည်းမယ်ဆိုရင်ဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့လက်ရှိအနေအထားကိုကျွန်တော်တို့လိုက်လျောပေးမယ့်အနေအထားတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဟိုတစ်ဖက်မှာ CB ဘက်ကတော့ဘလောက်ဟိုအစင်းသင်းဖြစ်တယ်လေဆိုတာတော့ကျွန်တော်တို့မသိဘူးပေါ့နော်ဆိုတာလေးတွေဖြစ်တဲ့အခါမှာဟိုကျွန်တော်ပြောချင်တာကတော့ထောက်ပံ့ရေးအတွက်ကိုလည်းဟိုအရင်ကလောက်တိတ်အားမလို့အားမရဖြစ်တဲ့အနေအထားဟိုရှိတာပေါ့နော်ဆိုတော့လူဆိုတာကအာစိတ်ဓာတ်ရေးရနဲ့လက်ဆက်ဆက်တာကိုဆိုတော့ဒီဟာကလူရဲ့သဘောလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဟိုကျွန်တော်အနေနဲ့ကဒီဆရာကြီးတို့လိုဗာရွမ်ကတော့အလူငွေရှာနေတာဖြစ်တယ်တိုးတော်လည်းပဲဒီဟာဒီတခါလေလူတွေရဲ့အတ္တတွေကြောင့်ပေါ့နော်အတ္တတွေကိုယ့်ကိုအာဦးစားပေးတဲ့ဒီလိုဖြစ်တယ်ဒီအပေါ်မှာတော့ဒီထောက်ပို့အဖွဲ့တွေကတော့ဟိုဒီဟာကိုအဓိကမထားဘဲနဲ့တကယ်လိုအပ်ချက်တကယ်အမှန်တကယ်လိုအပ်တယ်အမှန်တကယ်လည်းပဲမှန်မှန်ကန်ကန်လုပ်မယ်နော်မှန်မှန်ကန်ကန်လုပ်တဲ့မှန်မှန်ကန်ကန်လုပ်တယ်ဆိုတာကတော့အတတ်နိုင်ဆုံးပေါ့နော်ထောက်ပံ့တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကလည်းပဲမှန်ကန်တဲ့နေရာမှာအသုံးချဖို့အလေအလွင့်အဖြစ်စင်နေဖို့ဆိုတဲ့စီစဉ်နေကြမှုအပိုင်းမှာလည်းမူတည်ပြီးတော့ထောက်ပို့အဖွဲ့တွေကဟိုတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဒီဖျားပေးတာဝန်လို့ပြောမလားတမိုင်းပေးတာဝန်လို့ပြောမလားဒီလိုခံယူပြီးတော့ဆက်လက်ထောက်ပို့စေချင်ပါတယ်ထောက်ပို့မှအားလည်းဖြစ်မှာပေါ့နော်ဆိုတော့တော်လန်ရေးကိုထိရောက်အောင်လို့ပြောတဲ့အခါမှာတော့အဓိကကတော့ပေါင်းစည်းရေးပါပဲမပေါင်းစည်းရင်တော့နည်းနည်းတော့ခက်တာပေါ့နော်အဲခက်တယ်အဖွဲ့အစည်းတအားများလောက်ရင်ကျွန်တော်တို့ပြန်လေစုတော့တိတ်အားမပေးချင်ဘူးဟိုဘာဖြစ်ဖြစ်အဲ့တော့လက်ရှိတာဝန်ရှိတဲ့လူကြီးတွေကလည်းပဲ flexible ပေါ့ flexible ဖြစ်ဖို့လိုမယ်အဲ့တော့ဘာဖြစ်ဖြစ်ဒီကျွန်တော်တို့ကဖြစ်နိုင်ရင်ဒီနီလန်မျိုးစုံနဲ့အထူးသဖြင့်ဒီချင်းပေါင်းစည်းညီညွတ်ရေးအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ CB နဲ့ CC နှစ်ခုဆိုတာကတော့ဒီ conflict ပါဒနာဖြစ်တဲ့အခါမှာတချို့နေရာမှာဟိုဘယ်လိုပြောအရှော့တင်မလုပ်နိုင်တဲ့အခါမှာဟိုဆွေးနွေးမှုတွေကဟို block ဖြစ်တာပေါ့နော်ဟိုဟိုဆွေးနွေးအဟန့်အတားဖြစ်သွားတယ်ဆိုအဲ့ဒီခါမှာဒီပြည်သူတွေဘက်က stakeholder တွေအထူးသဖြင့်ဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေကဒီကျွန်တော် CNC ဖြစ်မြောက်ရေးမှာဆွေးနွေးပွဲမှာပါဝင်လာမယ်ဆိုရင်အဲပို့ပြီးတော့ကောင်းမလားပေါ့နော်ဟိုတပ်ပါတီလို့ပဲပြောပြောနောက်ဟို conflict ပါဒနာအပြီးတော့သူတို့ CNC ဖြစ်မြောက်ရေးတနည်းအားဖြင့်ချင်းနိုင်ငံရေးမှာပြန်လည်ပေါင်းစည်းရေးအတွက်ကိုဒါဆောင်ရွက်မယ်ဆိုရင်တော့ဟိုပို့ပြီးတော့ဟိုအဆင်ပြေမလားလို့ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုမြင်ပါတယ်အဲ့တော့ဟိုအဲ့လိုပေါ့နော်ဒါမဲ့အခုဒီဟာကိုလည်းပဲသက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူတွေကလည်းပေါ့နီလာအမျိုးမျိုးနဲ့ရှာနေတယ်ဟိုစူးစမ်းနေနေလို့ပဲကျွန်တော်တို့မြင်တာပေါ့နော်ဆိုတော့အခု support ပေးတဲ့အဖွဲ့တွေကလည်းအမှန်တော့ support ကတော့အများကြီးလိုနေပါတယ်ဟိုလိုအပ်ချက်အများကြီးဆိုတော့ဒီအပေါ်မှာဟိုစိတ်မပြတ်ဘဲနဲ့အဲဘာဖြစ်ဖြစ်ဟိုဟိုခုနပြောသလိုပေါ့အဖွဲ့ရနှစ်ခုဖြစ်တော်လဲပဲမိမိတို့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲဟို trust ဖြစ်တဲ့နော်အဲ့လိုပဲပြောမှာပေါ့နော်ယုံကြည်စိတ်ချတဲ့အဖွဲ့အစည်းကိုကြာရင်တော့ဒါဟိုဟိုမူလအလူဒန်းတေဒီထောက်ပို့တဲ့နေရာမှာအရှိန်ဟုန်မပြတ်ဆက်လက်ပြီးတော့ကြိုးစားကြမှသာလျှင်ကြိုးစားမှသာလျှင်အလုံးပါဝင်ကြမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့အောင်မြင်ဖို့ရန်အာဖြစ်မယ်ဆိုတာလေးဟိုကျွန်တော်အမြင်လေးကိုနည်းနည်းဆွေးနွေးတင်ပြလိုပါတယ်လို့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ခင်ဗျ ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အတူတူအပူဟင်စင်နင်မချန်စလာယေနင်မနေအာ Hihi kan mipi nih theih awk a ṭha na timi kha saupi zong in na kan chimh khawh. Cucu mah nangmah khawh hin cun kan caan zong hi kan donghter te men ko lai. Cucaah cun nangmah nih na duh ning tein van chim ding in ka van in sawm. Kai lawm tuk le. Tu hi kan umnak hi a kik ngai i. Sila. Nai thei pa ko an thir ko kha. I atu hi Chinland Council hi kan van dirh hnu in Chinpi Chinland Council hi 2023 khan kan ot cang i phunghram zong ṭha tein kan nei. Cozah tling pakhat dirhmun bantukin kan dir cang. Hi department kip zong kan i ṭhen. Cun Chinland Council ah hin Wunci Choh an um i cukhawh cun Wunci Choh cung deuh ah kan ti la maw council a va um i a ṭhet hluttaw le auh hluttaw ti bantuk dirhmun dedeng khi hong si. Le kan dirhmun kan cozah umtuning kan dirhmun zong hi fekfuan ngaingai. Cun keimah zong ka rianṭuannak ah hin i tho time pathum ti bantukin kan ti hnga maw? Cu ah cun legislative, judiciary, administrative ti bantuk khan tho time pathum kan um i cu pathum ah cun judiciary lei ah khan a ummi ka si ve i ka van chim duhmi cu Chinpi Chinland CC a dirhmun kha i procedure cia cia tein ni sinit hmaan tein nihin ni tiang fek tein a dir ko ti kha ka van chim duhmi si. I cu lakah administrative auchoyi pain lei a kalmi hi hawi hlan ah van zoh usih law nihin ni tiang ah kan ram ah tihin ral i tuk cuahmah lio si. Cu bu cun auchoyi zong kan kalpi, tayayi zong kan kalpi, pingyayi zong kan kalpi, cianmayi zong kan kalpi. Cucu ral tuk lio a si nain nihin ni tiang kan kalmi hi hi bu i kan kal khawhmi hi cu a za ngaingai ko. Kan chambaunak cu a um tawn, um lengluang ko. Sihmanhseh nihin ni ah zeimawzat cu kan kalpi khawh. Tayayi zong atu tiang ah hin a tanglei ah Council tayayi an um, cun Supreme Court tayayi an um, Council tang ah region tayayi an um. Cu bantuk tete hna cun kannih tayayi hna hi kan i khuai. I cu bantuk ṭhiamṭhiam cun auchoyi zong ah hin detan dara le myone tiin i ṭhen a si ve i khat khan detan dara khan anmah i chairman hei ti bantuk le a phoih khawng song kha hika khawng sil ah hin i ṭhutdenh nei in takhan i Supreme Court sahlah Chinland Council siseh Cabinet siseh leading siseh detan dara lei khan tikhan an rak ṭhu kho i a khuan a zi tampi zong kan phung kan phunghram nih a pek bantukin cuticun detan dara myone lei in siseh Chinland Council lei in siseh nihin ni tiang ah cun i hmunkhat tein kan dirṭi hna i kan kalṭi hna. I nihin ni tiang ah kan rianṭuannak ah tlamtlin lonak a tampi bu ah raltuk bu le hitihin ramdang nih ṭhohpanh bu i kan kalmi ah hin i tlam a tling ngaingai ko. Zeiruang tlam a tling ka ti khawh ti ahcun nihin ni tiang kan dir khawhmi ah department kip vialte kan tling. Cuticun cozah tling ah kan um. Hika hmun ah Victoria camp ah kan ṭhutto tikah mileng kai tete zong an um. Mileng kai tete zong nih kan dirhmun an zoh tikah ah nannih cu nan fekfuan tuk. A dang tai pi ne i hriamtlaimi lakah kanmah bantukin cozah a dirmi le a fekfuanmi hi kan fekfuan cozah kan dir ve an ti ko nain kanmah he kan i lo lai lo. Kannih cu national cia cia tein kan dir tikah kan rianṭuannak tete hi kei cu cozah pakhat pi nih a kalpimi dirhmun ah dirhmun tluk kan si ko ti kha ka van hmuh khawhmi si. Cucu tlamtlin lonak tampi hmanh selaw nihin ni tiang hitin kan kal peng ah cun hmailei zongah ruahchannak tampi kan nei. I Kan mipi zong atu ah pingiazi lei in van kal uselaw pingiazi lei zong ah hin atu ah hin MC sianginn zong kan nei cang. College sianginn zong kan nei cang. Cucun mah le khua cio ah sianginn ṭha tein an kai kho. Mah le khua nih ti khawh tawk cio in sayate i lak in nihin ni tiang ah sianginn an kai ciahmah. Ralhrang nih uknak a kan chuh tikah rampi cu buai a si i siangngakchia hna kan fale hna khoika thla sianginn an kai ne la tiin awlokchong vansang in kan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi i kan fale zong an hin ni tiangah anmah le an umhmun an khua an ram cio ah sianginn an kai kho hna. Chianmai lei in siseh, kan har ko bu lam le sul a ṭhat lo bu ah Victoria camp zongah sibawi te kan i neih hna. A thiam sangsang operation duh tawk a tuah khomi ruh sibawi siseh, sibawi dangdang si hna seh, cun a bik in Pu Lian Chin zong Victoria a kan um hnawh tikah Cianmazi lei zong in siseh, bochan awk tlak ngaingai minung kan nunnak tampi a kan khamhtu si. Cucun Ciamma lei zi lei zongah Pingia zi lei zongah nihin ni tiangah Tawhlan zi dothlen bu in kan dir khawhmi hi i thil biapi ngaingai a si. Cun mipi zong nih atu i kan ṭawhlan yi kan dir i ral kan dohnak le hiti in kan i sual dal lio ah hin mipi zong nih kan sining te hi hong kan zohpiak u law nan lung thum hrimhrim hlah u. Cu hlan i miphun le ram ca zaanghlei nan cawi bantuk tein zaanghlei cawi ko rih u. Kan fa kan nau le ral domi lawng hi ral a tumi hi a neh hnu a zulmi hi hika hin upa hna le rianṭuantu hna nih fek tein miphun le ram ca rian an rak ṭuan ve i kan fale kan nau zong nih miphun le ram ca innchungkhar kaltak in pum ai pemi nunnak ai pemi nih nihin ni ah mah lung phun lo tein hmai an nawrmi kan hmuh tikah lung a tho ngaingai. Atu ah Halkha le Falam lawng a tang cang. Hi a tangmi te ah hin atu tan hi thim lai a si tikah a sik kho na lo bak in an van i tim i ralhrang hi ralhrang hi an van kan fuh tikah atu tan an kan fuhmi hi an awng min lo a si ahcun hi hnu cu an ca ruahchannak hi a har ko har ko cang. I atu tan an kan fuhmi an kan tei lo a si ahcun kanmah Chinmi caah ruahchannak lianpi kan nei cang. Cuticun ruahchannak lianpi kan neihmi hi Pathian sinah thla kan cam i kan hmuh a si ahcun kanmah kut chungah Chinram hi a um lai lo ti hi chim awk ṭha hrimhrim lo. I Chinram hi kan kut chung i kan chiah khawh a si ahcun kan ram ah thil chuak tam i a um. Zeihmanh hi amah le amah in ai tawlrel ding khi si ko. Kan chim rih lai lo, kan ram ah thil chuak tampi um. Kanmah te kan i uk ahcun i ruahchannak lianpi khi kan nei ko. Atu ah thong kan i nei. Nikel tampi a chuak ding kan i neih hna, tlorthing kan i neih hna. Hmailei ah kan caah ruahchannak ngan pipi an si. Cucaah cun mipi zong nih atutan kan dothlennak ah zaanghlei cawi hramhram ko u. Zaanghlei nan cawi lo i kan mak a si ahcun Chinland Council pi zong hi a cim ruangmang kho ding si. Hong kan mak piak hrimhrim hlah. Zaanghlei cawi in teimak chuah tein rak kan bawm hram ko u tiah zaangfah nawlnak he ka bia ka donghter. Fil cu si ko la kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Kan nupi hna, kan pale nih Kaya taci lei in siseh, Banda phaisa tlai lei in siseh, tuzan ah bia ṭha ṭha in kan ruahmi kan theih dih. I sia pakka khat tein van in hal ning law, ma cu van kan pe piak law ti ka duhmi te cu atu na van kan ruahmi ah khan hiti ning te kan kal ahcun teinak hi kan hmuh te ko lai tiah khan na ti i a ṭha tuk. I hiti ning te in teh mipi nih tangka tho lo tein um u selaw teinak hi kan va hmu te lai maw ti kha na hmuh ning te atu ning te in tangka tho lo te hin mipi hi um cang u selaw cucu kan ralkap hna nih teinak an hmu te lai maw ti kha makha te zawn te kha ka van in hal mu makha kha van kan ruah tuah law. Hi tining te hi mipi nih an kut an samh le zaanghlei an cawi ruangah hiti ning te hin nihin ni tiang kan kal khomi va si. Mipi nih hiti ning te kan kal cuahmah lio ah i zaanghlei an cawi lo i an kut an samh lo ahcun kannih cu Chinland Council cu i kan der ruangmang ko la. Le nihin ni ah mipi nan kut bak in tining te hin kan kal kho. Cucaah cun mipi cungah zapi nih nan kan dirpi lo ahcun kannih cu a kal kho ding kan si lo. Cun van ruah awk um in ka ruahmi cu Chinland Council zong hi Chinland Council i rian a ṭuanmi upa vialte hna hi an innchungkhar, an sipuazi, an fale pingiazi kaltak in Chinland Council ah a pumai pe in rian miphun le ram caah rianṭuanmi an si. Mah zawn te zong hi i ho kan ruahpiak thiam law ti hi ka duh. Le hiti hin rian an ṭuan tikah cu rian an ṭuanmi cu kan miphun le kan ram caah a si. Atu dothlennak Tawhlan Zikala chungah cucu mipi nih nang kan zaanghlei nan cawinak le kut nan samhnak ruangah nihin ni tiang rian kan ṭuan i nihin ni tiang rian kan ṭuanmi ah zeimawzat hi cu a kal ngaingai tlamtlin lo bu ah i hinak hin i tar kan hlan khawhnak ding ah cun mipi nanmah kut bak ah kan um. Nanmah nih zaanghlei nan cawimi kut nan samhmi hi nakin a ṭhancho a si ahcun mi hika i CC kan rianṭuannak zong hi nakin a kal rih lai. Atu ka van chim bang khan Cianma yi zong siseh, Pingya yi zong siseh, uknak lei zong in siseh, Taya yi lei zong in siseh, kan i ot ka ahcun a um lo dirhmun ah kan cang. Sinain tu cu rian kan van ṭuan deuh kan kal ziahmah kan kal ziahmah le tu cu kandah kip in khuate pakhat ah hin Cianma yin nei, Pingya yin nei, uktu nei, Taya yin nei. Le cu ram pakhat ah cucu neih lo awk ṭhalo dirhmun khi a si tawnmi si. Cucu kan Chinram nih hin kan nei. Asinain ral i tuk lio meithal kuan, meithal a kah lio bom le zen lak hna ahcun zeitin thla va kal khawh hnga? Cu bantuk ral i tuknak hmun a si lomi ahcun nihin ni ah hin zeimawzat cu kan kal ve ko ti te kha chim ka van duh. Ka vial cu si ne rih selaw. Hello, siseh. Kan i lawm tuk. Hmaan tuk. Nihin i Chinland cozah le Chinland Council hi vawleicung ramkip ah si ko mipi hi kan si. Hitihin ai pehtlaimi ai ṭhen kho lomi kan si hna i kan council upa hna nih kan cozah nih rian fakpi in ṭuan kho hna seh ti kan duh ahcun mipi nih biatak tein kan support hna kha a herhmi si. Culo cun rian ai ṭuan kho ding khi a si lo i Pu Heng Cin tuzaan ah na kan ruahmi a ṭha tuk kan i lawm tuk. Siselaw atu cu a donghnak lei ah kan van kal ko cang lai i uh, Sia Francis Ong hi kan van sawm lai i mah hihi a van dih tikah Pu Heng nangmah nih uh, na siaherhmi te in peh awk na neih ahcun na van peh te lai i cucun tuzaan kan caan cu tuzing kan caan cu kan donghter ko lai mu tiin siselaw U Aung Sing a la mati. ဟုတ်ကဲ့အားပါတယ် အဲ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့အာဒါဆိုရင်အခုတော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့အာဘာများမှာချင်စရာရှိလားမှာချင်စရာရှိတာလေးကိုအာနောက်ဆုံးအနေနဲ့အာဦးအောင်စင်ကိုမှာပေးဖို့ရန်ဖိတ်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် အဲဟုတ်ကဲ့ပါကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဟိုကျွန်တော်တို့ဒီတော်လှန်ရေးကတော့ဘေနေ့ဘေရက်ပြီးမယ်ဆိုတာပြောလို့မရဘူး ဟုတ် တော့ဆက်လက်လှုပ်ဆောင်ဖို့ရန်တာဝန်အသီးသီးရှိကြသေးတာပေါ့နော်ရှိကြသေးတယ်ဆိုတော့ခုနကျွန်တော်ပြောသလိုတော်လှန်ရေးဆိုတာကပြည့်စုံမှဟိုလှုပ်ဖို့မဟုတ်ဘူးမပြည့်စုံတော့လည်းပဲလှုပ်ရင်းလှုပ်ရင်းနဲ့ပြည့်စုံသွားတာလည်းရှိနိုင်တယ်အဲ့ဒါလှုပ်ရမယ့်တာဝန်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လေလှုပ်ဖို့ဟိုလှုပ်ရမယ့်ကိစ္စလည်းဖြစ်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ဟိုဒါပေမဲ့လူဆိုတာတခါလေကြာလာတဲ့အခါမှာနောက်အချင်းချင်းတွေတန်တရားတွေဝင်လာတဲ့အခါမှာတော့အာနေအာရော့ဖြစ်တတ်တယ်အာနေမှုဖြစ်တတ်တယ်သို့တော်လည်းပဲဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ဟိုလူကိုမကြည့်ဘဲနဲ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးစိတ်ဓာတ်ဟိုကိုရင်ဝယ်ပိုက်ပြီးတော့တကယ့်ကိုကျွန်တော်တို့အတွက်နဲ့ချင်းပြည်သူလွတ်မြောက်အတွက်ကိုဟိုအဓိကထားပြီးတော့ဒီဇိုင်းမမတ်ထားပြီးတော့ဒါဥတီပြီးတော့လုပ်ဖို့လိုမဲလို့ယူဆတယ်သို့တော်လည်းပဲအခုဒီချိန်မှာဒီပေါ့ဟိုတမန်တော်ရှင်ပေါလုကအသင်းတော်တွေမှာအထူးသဖြင့်အေဖက်အသင်းတော်မှာစုကျေးဇူးတွေအများကြီးရှိတော်လည်းပဲသူတို့ကစုကျေးဇူးအပေါ်မှာအမျိုးမျိုးအပြားပြားကွေးပြားနေတဲ့သဘောရှိတယ်အဲ့ဒီအပေါ်မှာသူတို့က unity is the uh very important ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနော် the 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 unity is the heart of the church ဆိုတဲ့ဟိုဆုံးမတဲ့ဟာမျိုးရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ကျွန်တော်အမြင်ကတော့စိတ်လုံးညီညွတ်ဖို့အရင်တန်အရေးကြီးတယ်မယ်လို့တော့ကျွန်တော်တော့မြင်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါလေးပဲနည်းနည်းမှာချင်ပါတယ်အဲ့တော့ဘာဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ဒါခရစ်တော်ရဲ့ဟိုချစ်ချင်းမေတ္တာကိုအခြေခံပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူအချင်းချင်းချင်းလူမျိုးအချင်းချင်းနိုင်ငံရေးမှာဖြစ်ဖြစ်စီးပွားရေးမှာဖြစ်ဖြစ်နည်းနည်းဟိုကျင်းမြောင်းတဲ့အယူဆတွေကိုအတ္တဆန်မှုတွေကိုလောဘရမက်တွေကိုကျွန်တော်တို့လျှော့ချပြီးတော့အဲ့ဒါကိုဟိုလျှော့ချပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စီးလုံးမှုကိုဥတည်ပြီးတော့သွားမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ချင်းရဲ့တော်လှန်ရေးကအောင်မြင်ဖို့ရန်ပို့ပြီးတော့ဟိုနီးမယ်ပေါ့နော်ပိုမြန်မြန်ဆန်ဆန်အောင်မြင်မယ်ဆိုတဲ့အလေးကိုကျွန်တော်ဟိုနည်းနည်းဟိုပေါ့အားပေးချင်တာပေါ့နော်အားပေးချင်ပါတယ်ဟိုအားလုံးပေါ်မှာလည်းဘုရားသခင်ကောင်းချီးပေးပါစေ အာမင် Sisehlaw atu cu a puheng nangmah caan si lai i a donghnak si ko cang lai. A donghnak ah nangmah nih bia van kan cah law. I kan hnulei ah thawngpang ka theihmi cu kan ralkap ah pakhat a thimi um i a nu nih amah te hi nu hi nuhmei bantuk dirhmun si ve tikah a fapa neihchun pakhat te si. Cucu a thih tikah hin a ngaih a chia hringhran, a ngaihchia tuk. Le cucu kan dirhmun ah hin hitihin kan miphun le kan ram caah kan nunnak nunnak a pemi an um, pum a pemi an um, innchungkhar khuasak tintuknak sipuazi kaltak in miphun le ram ca hiti an i pek lio ah hin kanmah zong nih cu hlan ah kan i pe kut kan samhmi zong hi ma lo tein zaanghlei cawi in kan kut samh ko rih hna u sih ti kha a donghnak ah a bik in cah ka duhmi si ko. Cu vial cu si ko kai lawm. Hello, siseh. A cuti si ahcun tuzan ah vaurawng tha petu kan mipi vialte nan dihlak cung kan i lawm. Tuzan ah kan pale nih bia an kan ruahmi hi cin kan tlak an si hna. Sihsehlaw tuzan caan cu khi zoh ah hin zaangfak tuk an si. A kik tuk kan pale caah zingka te pasarih le cheu in anmah Kawlram in pasarih le cheu in si Ṭio khi tluk khuasik khi mitthlam ah hi suai ah ka zaang bak khi ka an fak tuk i mah vial hin kan caan kan donghter ko lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk tiin thlahnak caah bye bye kan orhlei kut in tuah hna usih mu. Kha bye bye law Bye kha bye. zaten kha thaizan kan i tong ṭhan te hna lai. Okay. Hello.